Halo semua, kembali lagi sama gua Dede. Di video kali ini gua bakalan unboxing mainan baru gua. Langsung aja. Ya, di video kali ini gua bakalan unboxing Sengyuan, yaitu merek dari sejenis Sembo Block juga ya. Dan ini adalah merek dari China. Kalau kalian bisa lihat, ini kita bakalan unboxing One Piece Thousand Sunny Ship ya. Ini keren banget ya. Gue milih ini karena gue suka banget sama One Piece ya. Dan di sini ada 432 piece ya, kalau kalian bisa lihat. Dan apa aja yang kita dapat di kotaknya ya, Sunny-nya dan kru-kru kapal ya. Kalau kalian bisa lihat nih, kru kapal, semua kru kapal tuh ada di sini ya. Jadi kayaknya semua lengkap ya di sini semua ya. Dan kita nggak usah berbasa-basi lagi, kita langsung unboxing aja. Kita unboxing aja, kita langsung buka. Ya. Kita langsung buka saja. Kita taruh kotaknya dulu di sini. Dan di sini ada kotak ya. Kotaknya doang yang gede ya. Cuma isinya cuma segini ya. Cuma segini plastik doang, dan kita taruh singkirin dulu. Dan di sini ada apa aja, kita langsung buka saja ya. Kita lihat sini ada manual booknya, lumayan ya, lumayan banyak nih. Ada manual book, kita lihat, ada, kita hitung ya, nih ada 1x, 2, ada 3, ada 4, ada 5, ada 6, ada 7, ada 8, ada 9, ada 10, ada 11. Dan di sini ada stiker-stikernya, kalau kalian bisa lihat nih, ada stiker-stikernya ya. Dan kita langsung rakit aja. Setelah sekian lama akhirnya jadi juga ya. Ini keren banget menurut gue ya. Dari bentuknya udah mirip banget nih. Tapi yang menurut gue kurang di sini tuh stikernya. Kalau kalian stikernya tuh dia nggak kayak Sembo Block yang pada umumnya ya. Ini tuh ditempel aja.
Kalau ditempel kayaknya kurang bagus. Kalau kalian lihat nih, pas kita pasang brake-nya ini menurut gua empuk ya. Menurut gua udah sama kayak Lego ya. Dan untuk di merek Shenyuan ini menurut gua lumayan ya. Dari detailnya sih udah keren banget ya. Untuk krunya sendiri lengkap ya. Di sini ada Luffy. Nah, ini keren banget ya. Lumayan mirip ya. Dan di sini ada Nami. Wah, Nami keren banget. Seksi seperti biasa. Di sini ada Sanji dengan kaki apinya ya. Dan di sini ada Chopper kecil ya. Dan di sini ada Franky ya dengan pakaian santainya dan pakai kolor ya. Wah, ini detail banget. Dan di sini ada Usopp. Di sini ada Usopp ya. Mirip. Dan sini ada Nico Robin. Sini ada Brook. Ya, hitam sekali ya Brooknya ya. Dan di sini ada Zoro. Dengan matanya yang tertutup satu. Dan untuk harganya sendiri ini di kisaran 250 mungkin ya, sekitar segituan ya. Atau kalian bisa dapatnya berapa itu tergantung kalian. Kalian bisa cari di marketplace dimanapun ya. Menurut gue ini cocok banget buat kalian koleksi ya. Ini wajib banget kalau kalian pecinta One Piece. Walaupun ini KW-KW-an atau KW Lego, tapi di Lego pun kayaknya nggak ada ya untuk seri One Piece sendiri ya. Dan ini menurut gue cocok untuk kalian koleksi ya. Dan menurut kalian ini tuh dia dapat lisensinya atau enggak ya? Karena di tulisannya di sini One Piece, benar-benar One Piece ya. Dia nggak dirubah-rubah ya. Biasanya kan kalau misalnya Coca-Cola kayak Coca-Cola, kalau di sini One Piece benar-benar One Piece. Apa mereka dapat lisensinya? Makanya mereka berani dan ini langsung ya dari sana ya. Ya segini aja video dari gua dan jangan lupa like, comment, share ke teman-teman kalian dan jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis dan see you next time. Bye.